too old for this shit. Tveir á toppnum í samstarfi við Artwork. Artwork leigir út skrifstofur og vinnuaðstöðu fyrir bæði einstaklinga eða fyrirtæki, stór sem smá. Allt sveigjanlegar lausnir og þjónustu Artwork á artwork.is. Fullsöddu hlustendur. Þetta hlaðvarpið tveir á topnum, þáttur hashtag 148, nokkuð vel gert. Ætli það mikið segja að þetta sé þátturinn margbóða tróg. Já, þetta hefur verið tírætt það að það er splæst í sérstakann Daredevil þátt. Þegar að þeirri seríu, Born Again, verti í 2 leiki á Disney. Og aldrei svo þá ætlum við að standa við stórorðin og höfum kallað til trógmanninn. Einmitt. Það er alltaf orðið hans hart í búi þegar maður er fenginn í þennan þátt sko. Það er Arnar Tómas Valgeirsson sem hefur ekki verið hér í ár. Það er galið. Skýjunum að vera komin aftur. Það ekki. Jú, alveg. Það er Sjöunda himni. Já, það er eiginlega galið þegar við fengum lengi vel bara í annað þátt. Já, en það ætlaði nú að koma því að hann er þráttur þetta tíðasti gestur þáttarins. Með 9 útsenda þætti en hefur komið í 11 þætti. Það er bara 2 þættir með þér, Arnar Tómas. Sem fór aldrei hluti. Já, meðlans, já. Eitt sem var ekkert eðlilega góður, manni. Það var mikið fjör í þeim þætti. Það var áramóta þáttur. Já. Þetta er nefnilega í rauninu 100. og 50. þáttur. Í rauninu? Tekja á tóknum, sko. Þó að 2 hafa aldrei verið í lofti. Einmitt. Já, hann voru þarna tæknilegir örleika sem var reyndust svo vera léleg minniskort. Já. Já, einmitt. Þegar ráðgátan var leyst. Já, við höfum dílað við það. Síðast þegar þú komst, það var Thunderbolts 97. Þáttur nummer 97 sem að snerist Thunderbolts sem að einmitt svo skemmtilega við til að er Marvel-mynd. Já. Og hlustendur einmitt létuði heyra það í það skiptið, fengum mörg lesendabrif þar þú varst látin heyra það. Pósthólfið var bara yfirflætti haturs. Þetta var 8. maí 2025, þannig að það er bara ár. Vá, það er ruglað. Arnar, hvað hefur á dagað þennan drifið síðast árið? Mest lítið, ég gaf út tölvuleik fyrir viku síðan. Wow. Bara að gefa hérna shoutout strax í þettunum, kíkið á Walk of Life á tölvuleikjaveitinu Steam. Íslensk framleiðsla. Einmitt, hvað er maður að gera í svona leik? Þetta er lífshermir, það sem þú ert að fara í gegnum lífið og svona satirískan, svona humorískan hátt. 6 geta spilað saman, þetta er svona eins og borðspil. Okay. Þannig að ég mun fleiða þessu fram á þitt borð. Það ekki, þú er að pinga. Bara næstunni, sko. Þú er að pinga mig. Ég held það. Er þetta svona þá eins, þú veist, það er engir harmleikir í svona leik? Nei, þetta er meira. Eins og í mínu lífi. Ég dró nú einhvern veginn blástur í skrifunum út frá þínu lífi, sko. Þannig að það er einhverjir reffar hérna í odd fyrir það sem að The odd man out. The odd man out. Það sem þekkja vel til. Það munið geta spottað reffa hér og þar. Nei, ég er að grínast. Ég hef aldrei verið betri. Bara svo það sé tekið fram. Ég var að hlaupa 10 kilometra og veifaði Arnari Tómas í hörpu með hans. Já, ég er bara að frétta því. Já. Hann var alltaf búin að tala hana þessar 10 kilometra sem hann kom inn í. Já, ég er búin að hlaupa 10 kilometra 2 á æfinni. Já. Þetta var í seinna skipti. Og Walk of Life er þá Dire Straits með titilagið. Þetta, ef við hefðum átt efna því, þá var þetta klárlega, Já. Algjör snilt. En þú ert náttúrulega bara heitast í aðdáandi Marvel. Sko, ég var að hugsa þetta daginn og núna sérstaklega þú vorum að tala að ég var að agnúast við Thunderbolts síðast, en ég fannst hún alltaf lagi. Já, þið fannst hún alltaf. En sko, ég geri sjálfum mér þetta. Ég meina, ég er ennþá hérna, ég er alltaf að kvart undan þessu, en ég er ennþá að horfa á þetta. Þetta er einhver sjálfspinningarkvöt, sko. Þannig ég get ekki verið þá góður með mér, sko. Þú ert á fullu í Marvel-trógin. Já, ég er í öllu, ég bara, þú postaðir hérna einhverju kolláti hérna á grúpunum daginn, þar sem þú ætti að segja mig, sjáðu einhverjum sem að Invincible, Daredevil og The Boys fengu. Hvað ætlar þú að svara fyrir, hvernig ætlar að svara fyrir þetta, Thomas? Og ég er komin hérna að geta drullað allavega yfir eitthvað af þessu, sko. Já, ég meina, Invincible er líklega bara bestu eftir sjónvarpsþætti sögunar, betra en Game of Thrones og mögulega betra en Sopranos, þú veist, er það ruggla gott eða? Þetta er efni annað átt að ég svari þessari fulleringuðinni, en þetta er kannski að halda okkur hérna við á. En hvernig var þetta með trói? Akkur fórum við að kalla það Marvel-tróg? Nú skal ég bara afgreiða þetta tróg, ekki eitt skipt fyrir öll, það er öruglega að rifja upp aftur. Nei, hérna, fyrsta lagi erum við náttúrulega Marvel-menn, berum svolítið þann stimpil, sko. Mikli. Og erum mjög sérstaklega þú með það sem Arnar Tómas segir, með geinkeftir fyrir öllu.
En ég held að við höfum bara ekki verið að tala Marvel í ár bara síðan Arnar Tómas Verna Er eitthvað búið að vera í gangi? Það er Wonder Man og... Já, sem ég sá ekki. Nei. Sást þú það? Nei. Ég er ekki búin að horfa á Wonder Man. Mér skilst að það sé það besta sem hefur komið frá Marvel bara... Já, einmitt. Og sérstaklega vegna þess að ég hef heyrt að það hafi mjög lítið með Marvel að gera. Já. Restin af heiminum að gera. Þessu blessaða Cinematic Universe sem er að detta úr tísku, sýnist mér. Já, en tróg er náttúrulega bara tróg og það var nú svínborða tróg af trógi Þorramatur líka Þorramaturinn er súr og úldinn og kæstur og borinn fram á trógi og yfirleitt hefur nú verið offramboð frekar en hitt þetta er búin óvinnur mikill þurrkur hjá Marvel þeir náttúrulega þetta var bara ákvörðun sem var tekið þegar þeir fóru að skýta í heið Já, en Arnar Tómas er náttúrulega ekki aðeins maðurinn sem uppgötaði The Boys þá ekki stráka dúettinn íslensk-norski heldur The Boys og fann upp þetta tróg og tala um að þú væri alltaf að slurka í þig upp úr yfirfullu Marvel-tróginu og nú erum við hér komnir að Marvel-tróginu og það er eiginlega tvöfald því að við náttúrulega erum að díla við Daredevil Born Again season 2 nema svo dettur inn The Punisher, Last Kill einhver svona mynd, stuttmynd One Last Kill Eitt þáttur, 50 mínútur Hvað viljið þið afgreiða fyrst? Já, ef við ekki bara byrja á Daredevil og leka út í Punisher ef við bara henda Punisher frá kannski bara ég ætla bara að segja það að það er búin að vera umræði í gangi núna þessar Daredevil-seríu sem ég hef bara séð út undan mér að fólk er svo óbúslega ánátt með þetta Daredevil-sería Born Again sería 2 og bara samstagsfélagi minn var að tala um að þetta væri bara frábært sjónvarsefni og ég var bara allan tímann að hugsa með mér er ég að horfa á sama sjónvarp og þið? Ég vissulega er búin að horfa á þetta allt saman þannig að ég ekki vera að setja mig yfir neitt annað fólk en mér finnst þetta ekkert sérstaklega merkilegt og ég var mjög hrifinn af Netflix Daredevil-þáttunum komið 3 seríur af þeim og fyrsta var frábær og svo fyrir helmingurinn af þeirri næstu sem hafa Punisher fókuseruð hún var mjög góð og þar var náttúrulega æpandi fjárvera Kingpin ef mann rétt svo breytið ninjur og það var ekki gott svo kom sería 3 þar sem að Kingpin var komin aftur og þessi Bullseye hún var geggjuð hún var góð og svo kom mjög langt pása þar sem þeir lentu í einhvers konar þeir þurftu að skrifa þetta upp á nýtt og eitthvað Já, í þessu Born Again dæmi það var náttúrulega Jessica Jones og Defenders og Luke Cage og alls konar þannig að hann byrtist í Defender sem var alveg hörmuleg í þáttum sem ég sá ekki, hann byrtist ekki líka í She-Hulk hárrétt, í einhvern gulum búning einhvern Kaliforníu búning áðunum við ákveðan það strax ég vil bara segja ástæðanfrið að þessi þættir eru áhorfanlegir er bara að leikaravalið þú veit með Charlie Cox og Vincent D'Onofrio þeir eru svo geggjaðir að mér finnst þessi þættir ég get hort á þá út af þessu fólki sem er að leiki í þessum þáttum og það er eiginlega það sem er að halda svo floti fyrir mér og ástæðan fyrir ég er kannski ennþá að sækja þetta og mitt heita teiki kannski mér finnst Charlie Cox eiginlega bara vera bestur í sínu hlutverki í bara öllu Marvel fransæsunni og eftir kannski bara Tony Stark bara Robert Downey sjálfur þannig að mér finnst Charlie Cox alveg geðveikur í hlutverkinu, mér finnst hann alveg bara smelt passin eitt á hlutverk en mér finnst þess að þetta er ekki mér finnst þetta ekki frábæris viljum við kannski eitthvað fara í gegnum söguna þetta er náttúrulega framhald af fyrstu seríunni augljóslega línlegt framhald þetta Born Again, þetta er náttúrulega myndasaga sem heitir Born Again og ég las hann náttúrulega einhvern mann í fyrndinu og var búin að gleyma öllu þannig ég pantaði þetta nú á internetinu og ég er nú ekki búin að lesa þetta allt Er það Sin City Frank Miller eða hvað hann hétt? Þetta er ekki Frank Miller þetta snýst það að hann er átaður Matt Murdock, blindi lögmaðurinn það kemur á daginn að hann er Daredevil og þetta leggur lífans í rúst og það er náttúrulega Kingpin sem var bak við það og þetta er svona þunglindislegt það gengur allt mjög illa hjá honum og maður verður bara frustreraður ef maður er eins og ég er náttúrulega Daredevil maður þá líður maður bara illa með gæjanum Þannig að þetta er frekar ólíkt mér var sá tónn koma fyrst í fyrstu seríunni og þá var vist lagt upp með það að ólíkt Marvel þáttum þá átti þetta að vera svona Law and Order með Matt Murdock þá frekar hann Daredevil það verður eitthvað svona réttar salsdrama Dunk og svo var það ekki alveg virka og það var eitthvað að vera endur skrifa og gott að vera ekki eitthvað tekið aftur
En það einmitt sko, þessi toppmenn sem Arnar Tómas nefnir, það þess að Charlie Cox og Vincent D'Onofrio sem að fara fram á að þetta sé endurskoðað og skiptum stefnu sko. Ok. Og Charlie Cox hefur hrósað Marvel fyrir það að hafa tekið mark á þeim og hlustað og gert eins og þeir báðum sko. Það mjög, voru þessar seríu teknar back to back eða? Var þetta tekið allt saman upp í einu rikki? Já, mér minni það og ég held að hvort að tökur á season 3 séu í gangi eða við það að byrja sko. Já, að ég man fyrsta serían, ég var mjög hrifinn, þú veist, fyrsti þáttur, þetta var rosa statement, drepa Foggy. Já, sem óþolandi. Já, besti vinnur hans, þessi lögmaður. Foggy Nelson. Já, Foggy Nelson, drepa hann, þá bold og ég man að ég var hrifinn af fyrsta seríu sko. Já. Síðan í annari seríu og náttúrulega sko, hvenær kom fyrsta? Í fyrra, það hitti fyrra. Það ekki komin 2 ár. Ég held, jú, eitthvað þannig. Af því að við höfum talað hana með Arnar Tómas og hann allavega ekki búin að vera hérna í ár, þannig að ég held að það verið 24 sko. Já, ég bara viðkynna að ég myndi eiginlega bara ekkert hvað gerist í fyrst seríu þegar þessi seríu byrjar. Nei. Ég var ekkert mjög invested síðan bara byrja þessi seríu og bara ef við förum bara strax í að þú veist ræða söguþráð, eitthvað, efnislega byrjar á þessu skipi North Star og það sekkur allt rosa nett en ég var bara hvað að gerast þeirra? Ég bara einhvern veginn var ekki að tengja sko. Nei, maður þarf smá að rifja það sem er að gerast þarna og Kingpin orðin bæjarstjóri í New York, borgarstjóri New York. Já, það sem að hann fær þá frábæra hugmyndeldi í sko endanum á úlinga þáttunum hvað hétta? Heyrðu einmitt Echo, Echo er það í Echo? Já, einmitt, var það í Echo, var hann þar já, þá hann eitthvað að rekjast og einhverju flugvél og bara allt innu, hei, pólitík einmitt, að því að ég man að honum bregður einmitt fyrir í Hawkeye þáttunum já, nei, það var í Hawkeye sennilega þetta var í Hawkeye, já, þetta TV universe, sko, þetta svo gott þá var hann á okkur hrakkólum og komin, hann var svona í Hawaii skiptu og var eitthvað mjög svona ólíkur sjálfum sér, sko vil ég heyra eitthvað sjokkandi? Já, sko, ég var ekki sérstaklega reyna að seríu heldur Nei. Mér hans lokahátturinn bara góður, ég fílaði hann en ég átti mjög erfitt með að halda þræði í þessari seríu og það var eitthvað svona þessi einhvers konar dramatík, kannski var það því ég var að horfa á Invincible, bara nýbúið með Invincible eða eitthvað, ég veit ekki hvað það var og Euphoria og eitthvað svona dót að ég bara einhvern veginn bara þessi dramatík, bara svona eitthvað þú veist, bara level af sögunni, bara fór í töðunum sko. bara hvernig persónur skrifaðar, mér fannst þetta of mikið telenovela þessi þættir eru að mínum að þetta er bara hvorki fuglifiskur, að þú veist, þeir eru að byggja upp eins og það er eitthvað rosa pólitíst og svo er að byggja upp eitthvað rosalegt drama og þetta bara ekki nógu vel skrifað til að þetta virki fyrir mig og allir þessi pólitík, mér finnst það svo asnalett þetta dæmi með að hann sé borgarstjóri og sé með einhverja svona ógnarstjórn í New York, þetta bara virkar ekki fyrir mig. Það minnir mig pínu á hvað ég var að Dark Knight Rises þegar Bane tók Gothamborg People of Gotham og það virkaði ekki heldur fyrir mig á þeim tíma, þá var ég bara, þetta er ekki gott. Mér finnst þetta eitthvað svo þund og allt eins og Oddur segir, sko, allt þetta drama er bara, maður er svona, þetta er svona going through the motions, ég upplifði ekki neina sko streitu eða enga taugar sem ég hef til. Þetta hitti mig ekki heldur sko og af því þú varst að segja þetta á með personar, ég mitt horfði bara og hugsaði bara, þú veist, mér þykir vænt þessar personur út af Netflix-seríun og fyrsta serían var mjög góð, ég fílaði hana, man ég en þessi sería, það var ekki alveg það var eitthvað að ná fyrir mig. Eruðu með karakter eins og Soprano Junior Michael Gandolfini mér finnst hann flottur leikari, mér finnst hann bara að standa sig ágætlega mjög góð leikari greinlega og þessi stelpa sem er með honum sem er Franka Bibi Júrik Franka Ben Júrik en hugsaðu þið aldrei hvað það var ógeðslega augljóst allir leikarnir væri hana þetta var svo fáránlega augljóst og mér fannst þetta náttúrulega svo augljóst að ég reikna með að það væri hlýt að vera einhver annar leiki eða ekki hún en svo bara er það svo þund og það er bara fullt af tíma varið í þeirra plott í þessari serju og ég bara svona allan tíman eins og Tóti segir þá svona hugsað með mér þeir hljóta að vera að fara með þetta eitthvað annað heldur en ég er að horfa á þetta að fara vegna þess að annars er þetta bara tímasóun en svo endaði þetta bara eins og þetta endaði og hann er skotinn hann og ég bara hugsaði með mér hvað voru við að eyða sjónvarpstíma í þetta ég er bara hugsaði með því atriði bara býtu tók hann ekkit vopnaði sér vissan ekki að hann var að fara þú veist, þetta fór smáði töðan á mér sko. Hver var skotin? Gandolfini
Junior. Já, hann átti ekki breyk þó hann hefði verið með alvæpni á móti þessum En af hverju var hann þá að fara? Af hverju lét hann sig ekki hverfa? Þeir eru að fara í maður getur kallað þetta metnaðfullt en að fara í eitthvað rosalega stórt plott með, alla borgina undir að veði og maður berum þetta bara saman við fyrstu seríunar þar sem að þetta voru minni sögusvið og bara svona fókuseraðri sögusvið sem voru kannski persónulegri og það bara virkaði miklu betur líka vegna það bara betur skrifað en ekki líka vandamáli eins og í þessari seríu eins og þegar hann til dæmis að lemja hann og svona við sjáum ekkert eitthvað það mikið ég bara hugsa þetta upp á ég kom ekki með þessa pælingu fyrir einhvern veginn en ef þeir hefði bara verið 100% R-rated sem voru ekki Nei. hefði ekki verið betra mér er svona eins og líður eins og þeim hafi langað til að skrifa eitthvað svona eins og Sopranos eitthvað svona, eitthvað geðvikt eitthvað HBO-seríu en hafi ekki getað en það er ekki bara óbeldið sem þarf til að geta gert eitthvað svona HBO-level Nei, ég er bara ég er alveg sammála því sem þú ert að segja og þess vegna finnst mér þetta hvorki vera fuglinn í því þess að svo ertu með óbeldið sem er þetta gangi og þegar að þú ert með eitthvað svona óbúslega grottarlegt óbeldið kemur í kjölfarið af einhverju svona þunnu drama þá finnst mér það bara að vera slepjulegt og asnalegt Þetta er ennum minna það voru alveg brútal slagsmálaatrið og lætið hana Hvað er búið að skjóta Daredevil oft í þessum tömur, allavega tvisvar eða ekki þrisvar Ég er hann Wolverine kraftur komin í hann núna Svo var hann með kúlu þarna í lokahættinu og ég skildi ekki akkur hann væri með kúlu Ég misti einhvern veginn af því Já, ég var búin að sóna út held ég þá Nei, svo er eitthvað svona hans í orðin eitthvað svona symbol fyrir borgina og annað og mér varst það líka mér varst allt í einu koma bara svona dúkku upp allt í einu Lokaadrið þegar hann allur múurinn er einhvern veginn að reyna og bara, þetta er bara höskulda viðurinn spillar og allt þetta Lokaadrið sem átti að vera svona high point í seríunni þegar í stiganum á lestastöðinni Já, þegar Kingpin ætlar bara að lemja alla mótmælendur en þeir eru einhvern veginn og hann eitthvað stopp við erum betur en þetta Er hann ekki nýbúin að drepa hann einhverja mótmælendur bara með því að hálsbrjóta þá bara hver? Kingpin Já, Kingpin, já hann gengur hann einhver berserksgang og er bara brjóta þá eins og þetta séu bara einhver læmingjar Þetta var ekki að virka fyrir mig og það er eitthvað með mig líka bara því ég var að horfa á aðra seríu sem voru bara miklu betur skrifaðar Svo kemur líka inn þetta dæmi sem er að gerast í meira aldur bara þessum þáttum sem er að það eru alltaf að í að einhverju svona og svo kemur þessi karakter í næstu seríu svo þessi Heather sem er að breytast í einhver svona Scarecrow, Temu Scarecrow sem að var kærasta Matt Murdock í fyrstu seríu og tók einhverja sálfræðingur eða geðlæknir tók einhverja uppeyju eftir eitthvað mjög lítilvægilegt og ég er ekki að kaupa að hún sé orðin eitthvað svona síkópat hún bara allt í nú en síkópati bara, þetta er líka pæli sem í kvennfyrirlitningunni bara að því að einhver gæja hætti með henni Nei, hún er með tráma raðmorðinginn í músunni ég er búin að gleyma því það var í fyrir seríunum, ég til varnar það ekki en ég er samt alveg mér finnst þetta pínu mér finnst þetta vera, þetta er ekki earned þessi breyting sem við kallum í wrestling heel turn Hvað fannst þér, Tóti? Ég er eiginlega búin að vera að reyna að hugsa upp einhverja tangasókn og Þú ert í sárum Nei, ég er ekki í sárum en ég er náttúrulega kannski einhversta mitt á milli ekki alveg mitt á milli ykkar og vinnufélaga Arnars vegna þess að ég náttúrulega ég er svo mikil Daredevil-maður þannig að þetta þyrfti að ganga mjög langt í einhverju bulli til þess að ég yrði pirraður Þetta er nú engin Ben Affleck Nei, guð mig góð en samt svo ætlaði ég að reyna að fara að grípa það varna en gallin er að ég er bara búin að gleyma þessu Nei, ég er nýbúin að horfa á þetta og ég man ekkert Otto fór að tala um hvað loka og ég bara, hvað gerist í loka En ég man tóti fyrir nokkrum þáttum, þá talaði þú bara hvað þetta var amazing ég elska þetta En mér finnst líka, eins og þú tala um Daredevil mér finnst að Daredevil líka vera geggjuð Daredevil var með svo sterk þemu, hann er lögfræðingur og hann er alltaf í einhverju svona tókstreitu við kaþólska trú og eitthvað svona það gekk svo vel fannst mér í Netflix-seríunum virkaði óbúslega vel þar en allt lögfræði dramað í þessari seríu var náttúrulega bara þannig að þeir voru bara í einhverju þetta var bara eitthvað sjó að dómarinn voru allir keftir þeirra mætti
þegar hann mætti í næst Já, síðast hann mætti second chair þarna ykkur í réttarhaldinni yfir það var svo geggja Marvel moment. Það var svona Marvel moment, Oddur. Við elskum svona Marvel moment. En það var það einmitt- samt svona lítinn brandara svona Já, kvip. ég getum samt kannski tekið það, þá kemur sem sagt Matt Murdock og allir bara, en sko svo af því hann náttúrulega súper lögfræðingur en svo spurði eitthvað spurningar sem að hinn lögfræðingurinn hefði geta gert, hinn verðin hefði geta gert sko, hann var ekkit það var ekkit eitthvað lagaklækir og snild Matt Murdock sem var snerið þessu við sko. Þannig að þú myndi segja hún hafi verið hetja En nei, ég svona heiltið var hrifin að þessu en þetta var opbúslega svona sko brokkgengt og komum alltaf þættir inn á milli eða bara í hálfum þætti þá gerist eitthvað svona weird eitthvað, þetta nú ekkert bara bundið við þetta hvað í þriðja síðasta þætti þegar Kingpin og Daredevil bara slást upp á líf og dauða Já, svo hætta þeir bara Já, af því þeir eru svo góði vinir þetta element í þessari séri var svo skrítir þeir væri svona tengdir En þetta er eitthvað að trenda núna það er svo í bara Apex svona spalta þegar Egerton er að kirkja Charlize Theron bara hættir bara hann er með hana sko hann bara, nei ég ætla að snúa mér eitthvað öðru og svo er þetta þessi Cinematic Universe sleikjan sko, kemur hérna Jessica Jones kemur það aftur, ég fílaði líka fyrstu séri að Jessica Ég Jones elska Jessica Jones það er bara skemmtilegt, en þú veist hvað ég veit ekki alveg við hverju hún bætti við þessa serju og svo þetta komment hjá Kingpin eitthvað áhugavert hverja þú ert búin að með hverjum þú ert í liði og maður ok, og hún Kingpin, maður wow, ok hún sagði í nöfnið Marvel moment Nei, sko, jú, en sko, náttúrulega, mér fannst fyrir serían mjög góð og hún var það? Já, hún endaði samt þannig að það leit út fyrir að bara allar hetjur sem eru í þessum ánga Marvel heimsins væri að fara að koma og þjappa saman bökum, sko, með þjakar alþýðu gegn þessum vonda borgarstjóra svona bara eitthvað alveg svona sigur moment eitthvað í restinu bara ok, það verður geggja stuð bara í byrjun næstu seríu á bara eitthvað, hefur liðið árið eitthvað og það er bara allt við það sama sko. Ekkert bólar neinum en það var búið að sá ykkur fræjum þar að Jessica Jones myndi koma ef maður rétt en svo kemur hún aðeins, gerir smá Jessica Jones en og hún áttist að vera meira það var eitthvað, hvað heitir þetta, scheduling conflict hún var busy við að leiki ykkur öðru að gera eitthvað annað Já, ok En þetta var svona mjög með hvað Jessica Jones sérstaklega fyrsta serían var góð og hvað Jessica Jones geggjaði karakter þá var þetta svona frekar slöpp innkoma sko. Einmitt á að gera eitthvað meira á hana Já, hún náttúrulega hittir hana Luke Cage Luke Cage er náttúrulega að koma og sennilega í þriðju seríu þá verða allir defenderarnir sko. Líka hérna Golden Fist Finn Jones En sko en bara þú veist að sjá hana Jessica Jones mæta í leiðjakkanum mínum og þegar hún slurkaði viski af stút sko, hún var alltaf að trekka rauðvín af stút í Marvel þáttunum, mér finnst það ennþá flottara sko. En ég hugsaði samt sko allan tíma bara, hún geti bara drepi Kingpin bara svona, hún er svo öflug Já, en hún er svona hálf hún eignaði spann og þá svona eru kraftarnir óreðanlegir sko, eitthvað koma og fara sko Einmitt En svo er nú vist engin tilvílun að hún mætir hérna og er með þessa dóttur sem er sem sagt eitthvað þing í Marvel heiminum dóttir Jessica Jones og Luke Cage Já. Og hún er eitthvað skonar algjör ofurhetni, hún er Captain America í annari vít í öðrum universe sko. Vá, ég hlakka svo til að sjá ég hlakka svo til að sjá hvaða afleiðingar það mun hafa hérna Ég hlakka svo til eftir hvenær kemur hvað heitir þessi Avengers Doomsday Avengers Doomsday Ég hlakka svo til að fá þessum gæst í desember En svo líka Greinin í spennutreið með Clockwork Orange græðuna að halda augunum mínum oppin í bíó sko. En sko allavega þá ég var svona sæmilega hrifin að þessu en svo bara, ég man þetta ekki ég er búin að gleyma þessum leið það er hvað vika sem ég horfði á síðast áttum ég man ekki neitt, þannig ég get ekki gripið almennilega til varna sko. Ég get allavega sagt að þetta er ekki lélegasta Marvel-efni sem ég sjá í ykkur Nei, ok, býðum aðeins Nei, hvað ætla ég að segja En þessi tilgáta, ef þeir hefðu bara fengið einhvern veginn algjörlega lausantöfin og bara hefðu mátt gera þetta bara
og bara ógeðslegri serju ekki undir Disney já, bara gert það bara full R-rated bara þá held ég að það hefði getið að vera svolítið gott já, en við getum nú kannski bara við fáum smá sínsotna af því hvað gerist þá eftir smá nei, en hérna sko, hvað er ég að segja nei, því að ég var ekkert yfir mér hrifinn af fyrstu seríunni ég var svona, það voru smá vonbrigði ég vildi fá meira og meira bara alveg í sama anda og Netflix 1 og 2 nei, 1 og 3, ekki 2 var ekki nógu en svona, já, en svo fannst mér þetta svona, einmitt ná upp einhverjum damp í restina í fyrstu seríunni og náttúrulega í svona post-credit seríunni þegar Punisher sko brýst út úr einhverju Guantanamo Bay og post-credit sinna? Í fyrstu seríunni sko. Já, fyrstu seríunni það er svona bara, mér fannst það vera svona svipur redding og í Rogue One þegar Vader kemur í restina, þetta er svona bara fanservice slátrun fyrir okkur sem að fílum Frank Castle a.k.a. The Punisher sko, heyrðu, og þá reiknum við alltaf með ok, hann er laus, þannig að hann getur verið með þeim að hjálpa þeim í seríu 2 það er bara ekki vottur af Frank Castle í þessari seríu og líka bara frábær karakter með Daredevil af hverju er hann í Spider-Man myndinni sem er að koma þeir eiga sögu líka Spider-Man Brand New Day já, þeir eiga sögu náttúrulega Punisher og Spider-Man sko. Punisher hafi fyrst í comic book sko, með Spider-Man ég er mjög spennt fyrir Spider-Man Arnar, en þú? Já, svona líka ég kem ég alltaf þess að þetta með ykkur allt sem borgar reikningana heima fyrir það en allavega þar verður Punisher og Vincent D'Onofrio hefur sagt að skýrt fjárverður Punisher í þessari season 2 er að hann hafi verið að leika sér með pöddunni Spider-Man sko og ég hef aldrei verið neitt sérstaklega hallur undir Bullseye hins vegar sko hann náttúrulega hjá Frank Miller þá drap hann mína heittelsku Elektru og Colin Farrell lék hann í vondu Affleck-myndinni og eiginlega bara íðilaði Bullseye þar endanlega fyrir mér sko þannig að ég Bullseye átti svona ágætis moment í þessari seríu en ég líti ekki á hann sem vinn minn mér fannst hann fín í sko 3. Netflix-seríunni þá var hann að vera að byggja hann upp og hann var eitthvað að sína hvernig hann var svona geðug og það virkaði alveg ágætlega fyrir mig mér fannst hann alveg virka ágætlega þar sko en þarna núna þá svo endar hann einhvern veginn svo svona pínu góðu gaur hérna í þessari seríu sem er eiginlega útilokað með karakterbygginguna sko og líka bara svona, já, eins og ég segi bara fyrsta serían, hann drap hann að Foggy Nelson hann drap líka, þú veist, svona 20 óbreytta borgara bara í einhverju, þú veist, berserksgangarna en á einhverjum bar, þegar hann var að slást við Daredevil og maður svona er aftur komið, þú veist, áttu afturkvæmt eftir þetta, en ég meina aðdáendur elskan og við verðum að fá hann inn í fleiri hluti Já, Daredevil fyrirgáðanum Já, sem er náttúrulega alveg absúrt líka en þetta svona þetta var svona svolítið, ég sveifla svolítið í þessu en ég er alveg til í season 3 sko Já, koma season 3 Já, þeir eru bara það er og ég held að söguna væri lokið Nei, en við verðum að sjá hvað gerist með Heather sem The Muse það verður svo spennandi Já, nei, ég var að segja, þá koma þau öll sko ég held að í 3 komi að þessu momenti sem ég vildi fá í byrjunum á þessu season 2 þar sem allir eru mættir, Luke Cage, Jessica Jones og Iron og er aftur að vera Kingpin Nei, ég held að sé var ekki búið að leggja grunna einhverju nýri og Kingpin er svolítið vel laskaður sko. Hvað er að frétta Ninjónum í seríu 2? Netflix Það ekki að fara að koma í Spider-Man myndinni 9? Heyrðu, það er að fara að koma í Spider-Man myndinni 9 Af hverju veit ég þetta? Þetta er það sem ég er að segja ég geri sjálfum mér þetta Ég er ennþá í tróginu með óti alveg dýp en voruð ekki einu sinni neitt trýpnir af sko samfélagsádælunu og Trump-ádælunu sem að mér finnst með þess að þætti að sko ég held að voruð ekki gerðir áðurna Trump var sko second coming nei var hann ekki sko þessi þættir voruð ekki teknir áðurna Trump varð kosin áðurna kjörtum 2004 2 ár þá max Ég man bara að það voru einhverjar að kvarta undan hvað þetta væri obvious ádel á Trump ég man ekki hvort eins og hvort það verið fyrsta öðnu sería en það var bara, við skutum þetta áður að Trump var kosin Já, í fyrir serínu klárlega það hefði verið á Biden tímanum sko Nei, mér finnst þetta svona líka því að Trump er svona því að náttúrulega þetta er ennþá sko augljósara í The Boys Já það er náttúrulega sem mér finnst ennþá fyndið stundum sko Ætlum við að leggja í þá umræðu hérna núna Nei Sko hvað, það er 1 þáttur eftir að The Boys ekki? Við gerum þetta ekki það bara strax í næstu viku sko
Já, þessu Það galið, við bjóðum bara Arnar Tómas aftur Verði ykkur að góðu Þú kemur bara aftur eftir viku Þetta er náttúrulega mjög áhugaverð náttúrulega með The Boys, ég ætla nú ekki að fara að færa fókusin þangað en að því að Arnar Tómas er maðurinn sem að uppgöta það og þá Já, hann var nú svona með efasemdir þegar við tölum síðast The Boys eða Gen V en nú hefur hann alveg snúðist held ég sko. Það er ekkert eftir í þessum Einmitt, til upprýðunar þá talaður svona Marvel-væðingu The Boys sem eru fyrir þau sem eru hlusta og hafa ekki hugmynd þá er þetta óðurhýttið þættir á Amazon Prime Ég held að ég hefði talað um bara síðast að þessi þættir hefði kannski verið 3 seríur og það hefði bara verið skemmtilegt og þú veist þeir hefði haldið tóninum og fólki hefði ekki byrjað að breytast svona mikið eins og það gerði sko þannig að fyrir mér The Boys tegðu lopan allt og langt urðu og gráðir ætlaðu að gera eitthvað 3 spin-off út með eitthvað Gen V það búið að cancela því það voru 2 seríur svo varstu með núna What Rising prequel-serían sem allir báðum Prequel-sería og þú veist og núna þessi sería af The Boys er rosalega mikið að sá inn í framtíðina fyrir þetta What Rising og ég bara og það er svo augljóst og það er svo óþægilegt að horfa upp á þetta hvað þeir eru búin að gera sko. Vegna þess að þessi þættir tóku sér ekkert mjög alvarlega til að byrja með og það virkaði mjög vel fannst mér Það var gott koncept heimur þar sem að ef óreiti væri til í alvörinu þá væri að líklega mitt siðblindar og rugglaðar og ógislegar líka Watchmen veginn þar sko Þetta var líka bara grottarlegt og barnalegt og þetta var subbulegt og barnalegt og skemmtilegt og þetta var bara þannig fyrst og mér fannst það skemmtilegt og svo byrjuðu þeir að taka sig ég held að það hafi verið þátturinn sem að Soldier Boy og Butcher ætla að fara að ná Homelander og þeir fara hann upp í turnir og það var bara eins og ég var að horfa á lélegt Marvel-efni og það var í seríu 3 held ég sko. Hvað gerði Marvel þér? Aftur, ég er alltaf bara ég gleymi þessu jafnóðum en Oddur, við hefum alveg verið sæmilega sáttir við þetta 5. sísón en nú er allir að tala sko eftir næst síðasta þátt oft er þeir bestir penultimate þættirnir sko en fólk er sem sagt farið að setja sig í Game of Thrones stellingar og búa sig undir season 8 finale þessi næstsíðasti þáttur fær 7,1 á IMDb þykir vist ekkert spes einhverjum á netinu tölum filler þátt þú veist það er svona eins og smá eins og þessi bara búin að ákveða hvernig það ætla að enda og svo er það að bara vanta nokkra þættin á milli sko. Hvað hefur að gera Ég ætla að segja eins og ég er búin að horfa á það allt líka en mér fannst einn þátturinn í þessari blessuðu Boys-seríu vera mjög góður og það var þátturinn sem var fókusað á firecracker og allt það dæmi og endaði eins og hann endaði Einmitt Ég horfði á hann mér fannst hann bara skemmt, hann var svona aðeins öðruvísi uppbygging á honum og hann mér fannst hann tindinn og bara svona svolítið svona eða ekki, það var þáttur sem ég fílaði, ég ætla bara að on the record hérna. Skemmtilegt. En núna er Homelander náttúrulega búin að tella sér trúma hans í Guð og mér var svolítið fyndið auglýsingavídeóið sem að var sýnt í þessum næst síðasta þætti þegar Jesús kemur niður og segir við Homelander að þetta bara gangi ekki með þetta spilta FBI og transnauðgarana sko. Mér finnst þér ennþá einhvern veginn ná einhverju flugi þegar þeir eru að augljóslega að taka Maganation aðeins niður sko. Svo líka fyndið að Karl Urban er greinilega eitthvað peripú líka sko. Sáuðu það? Nei. Hann er búin að vera hann lækaði allan einhverja færslu sem var að drulla yfir þessi nýjastu seríu ég held að hann sé ekki mjög sáttur með endalógin Nei, ég held að hans karakter hafa líka bara fengið er allt innum við settur í eitthvað baksæti finnst mér, í þessari seríu sem að mér svolítið aðsnalett líka svolítið búið eiðilegja bara Billy Butcher sko, eins og maður þekkir hann sko. Hann þetta átt alltaf að vera þá Þetta er nefnilega með Two Towers í dæmi í þessu sko. Homelander og Butcher sko. En það er þá eitt þáttur eftir að því við tökum það í næstu viku Sérþáttur, Tóti, áframgag Sérþáttur Arnar Tómas, finnst þér þetta standundi sérþætti? The Boys Endalók The Boys Þetta er langstæsti þáttur sem að Amazon hefur gert Stærri en Hobbita Lord of the Rings, ég held að þetta sé miklu vinsælla en alltaf hefur líka áhverð með þess að Daredevil þætti að þeir hafa verið þeir eru eiginlega vombrið sko. Það er ekki jafn mikið hort á þetta og Disney reiknaði með sko. En þeir halda samt áfram ótröðið sko, klárlega þá verður þetta síðasta serían
væntanlega, serið 3 sko. En höfum við ekki smá áhugur af Vincent D'Onofrio? Já, hann er alltaf bara að eldast. Hann er orðin, mér fannst hann nefnilega orðin mjög tæpur. Hann er svona að vera svolítið hrumur. Hann er ekki, þú veist. Ég meina, þetta er náttúrulega gæi sem ég sá fyrst í bíó í Full Metal Jacket, sko, 87, þannig að hann lítur að vera svolítið gamall. Það er ekki að fara bara CGI hann, bara CGI hann svona risastóra. Það er nú ekki að þessu. Ég horfði bara að taka smá út úr hérna. Ég horfði í gær á Beverly Hills Cop. Fyrstu? Já. Eddie Murphy. Og þar dúkkaði upp andlit sem að ég hef aldrei séð svona ungt áður. Það er Mike úr Breaking Bad. Hann er eitthvað svona... Já, hann er hensmann. Já, hann er hensmannin. Hann er eitthvað svona oddjob fígúra þarna. Alveg, en hann leita alveg, maður þekkt hann strax. Hærður og yngri sko, en alveg, veðraður þótt að væri svona ungur. Það er mjög fyndið. Mjög skemmtilegt. Mjög svona sterk features. Já, hann er með svona drúpi augu pínu svona sko. Já, ok, en Daredevil, þetta, ok, mér minnir ég hef verið fyrir ánægð með þetta, en ég segi, ég bara man ekki neitt. Allt í lagi, ekki gott, nei. Allt í lagi, sko. Nei, svo líka þegar maður heldur alltaf eitthvað sé að fara að gerast og einhvern veginn, það er svo... Bara ef þú ert ekki að ná tengingu við persóna, þegar er eitthvað rosalega dramatísku spjallum eitthvað, þá bara veistu að það er eitthvað off. Já. Það er ekki mér að kenna ef ég er ekki að tengja. Nei, en eins og ég segi, ég gleym öllu að mér finnst þetta ekkert vera bara bundið þetta er bara í mörgu sem hún það eru lagðar svona einhverja línur og einhverja þræði sko, og svo bara er því ekkert fyllt eftir eða bara gerist eitthvað alveg gaga og svona, fókusin er svolítið óskýr eða svona tvælist ómikið á milli. Karen Page bara var ekki að gera mikið fyrir mig sko. Nei, hún er Deborah Ann hún er nú ágætt sko hún sá hana fyrst í True Blood. Já, ég man eftir henni það. Hún var óþólandi framan af svo var alveg búin að ná manni sko. Mér finnst hún ekki þurfa að vera einhver hasar karakter heldur. Nei. Persónulega fannst mér það ekki virka vel. Mér finnst hún skemmtilegu karakter eins og ég segi í Netflix-seríunum, mér finnst hún virka mjög vel þar og átti bara stór moment og dramatísk moment þar. En að hún sé einhver svona hasar orðin eitthvað þannig og líka sko þegar það komið eitthvað væp á milli hennar og Punisher í fyrirserinni eftir kærasta Matt Murdock eða Frank Castle sko. Fyrir þetta sko í myndasögunum þá var hún dópisti sko og hún deyr sko. Þannig að þetta er svona ég bara aftur R-rated sko. Það hefur þurft að vera R-rated. Eða þá kannski að snúa okkur að glænýju Marvel-efni á Disney sem er klárlega að ætti að vera R-rated. Punisher. Ég tekur fram, ég er ekki alveg búin að klára þetta. Ég er nefnilega ég ætla að veikina núna. Ég komist í 45 mínútur. Jú, ég byrjaði á þessu og þegar einhver umrenningur með lítinn hund lendir í að hundurinn hans er tekin og hundurinn er kastað fyrir frá vörubíl á ruslabíl, bara hætti ég að horfa. Gæst ekki meir. Ég gæti ekki meir. Þetta er viðurkenning. Horfði aldrei á Punisher á Netflix. Hvorugt? Ekkert? Nope. Okay. Mér finnst þess að fyrsta serían var alveg bara góð fín sko. Ég veit ekki af hverju ég horfði. Serían ekki upp á marga fiska. Á maður að horfa á þetta núna? Hvað? Punisher. Allt Punisher? Netflix, Já, ég meina það var alltaf örglega leðilt að rifja upp. Já, ég var til að taka fyrstu serían aftur. En sko þarna allir, við nennum ekki að vera að hafa formúla. Frank Castle er bara Punisher og hann er morðaður og brjálaður. Hann er antetjan í Marvel heiminum. Var þetta ekki R-rated þessi mynda? Hún lítur að hafa verið það. Já, sko, hann segir fuck, sko. Og það, undir merkjum Disney, þá er það nú ekki algengt að persónu komast með það. Jú, og þetta var nú það er nú verið að skera fólk á háls og... Já, frekar sumpulegt, sko. En þetta er nefnilega, sko, sem ég var að kvarta hérna undan, var að, sko, sería 2 af Punisher, sem ég horfði á, allt þetta helvítis tróg. Þar var hann ekki viss hann vildi vera Punisher. Og náttúrulega maður veit alveg hvernig það er að fara að enda og auðvitað endar hann á því hann, ég ætla að vera Punisher og fyrir gallan aftur og það er eiginlega bara svolítið þráðun í gegnum þennan spesial líka og mér finnst það bara, er ég ekki búin að horfa á þetta var það sem ég hugsaði þegar ég var að horfa á þetta núna. Er þetta til þess að kynna nýja áhorfendur fyrir honum? Eins og mig sem hafi ekki séð meinar, ok, þetta er fyrsta lógiska skýringin sem að ég skil ekki, sko, ég er næstu jafn mikill, sko, Punisher fan og ég dyrka Iron Man og Daredevil, sko ég er í Punisher bólunum mínum einum af þeim, já, 5 en sko líka það mér finnst það ekki að þurfa að kynna hann þú veist, það eiga bara allir að vita hvað hann stendur fyrir sko og
að því að hann stígur hérna út úr sem sagt Daredevil Born Again fyrstu serinni í bara jötunmóð bara Punisher ham sko svo kemur hann þarna og mér skilst að þetta er að vera einhverstað á milli season 1 og 2 af Daredevil Born Again þetta er svona sem er mjög skrítið sko hvernig getur verið á milli en þá er hann er bara fullskeggjaður og hann er í bullandi áfallastreitur ónýtur bara ofsóttur af minningum og hann var hann við leiði fjölskyldu sínar en þetta er allt eins og Arnar Tómas segir það er búið að afgreiða þetta við vitum alveg að fjölskyldan er myrt og hann er á krónísku hefndatrippi en við þurfum að kynnast honum fyrir Spider-Man myndina og svo byrjar hasarinn og hann er alveg ágættur og hann er bara fínt og gaman bara nú bara fáum við að sjá hérna smá opeldi og svo koma hann að senur sem hann CGI-ið og það búið að fara væral núna á netinu er agalegt það sér ég að það sem hann dettur fram af þaki og lendir hún á einhverju stillensum og svo áfram hún á strætó nei, hann dettur hún á eitthvað svona ofan á þakinu dettur hún á eitthvað svona loftræsti já og þetta, hann datt svo hægt og svo sko eðlisfræðin að því hvernig loftræsti kerfið vallutar þetta var hræðilegt að horfa upp á þetta og ef þið farið nú og litið að þessu á YouTube getið ábyggilega fundið þetta vegna þess að það er mikið verið gert grína þessu að Disney sé að láta svona frá sér í svona stóru projekti sko. En já, þannig að það var ekki alveg nóg gott og svo er svona þráðurinn í þessu sem er mjög augljós sem er allt í lagi er að hann ákveði frekar að vera að verja litla mannin heldur en að vera að sækja refsa vondafólkinu sko. Hann fær tækifæri til að refsa hvað heitir hún, Gnútsi Magnútsi ættmóðurinni sem að hann er búin að drepa alla krimafjölskylduna en skildi mater familias eftir sko sem greinilega hefur verið taktísku feil og hann þarf að velja hvort að hann vilji drepa hana eða bjarga litlu stelpunni í bakaríinu eða hvað þetta er og hann fyrir frekar og bjarga litlu stelpunni í bakaríinu og líka heyrir bara sko rödd dóttur sinnar í post-PTSD hausnum sínum sko þetta er mjög fallegt þetta er allt, eins og ég segi, ég er ekkert að biðja að það sé eitthvað rosalega djúpt það þyrfti að vera eitthvað rosalega djúpt en það sem að fóru taugarnar með var að mér fannst það pínu þund þarna í byrjun þá verið að setja upp, það er stjórnleysi á götum úti og svona, ég kaupi þetta bara ekki þetta var bara, það lít bara þú Beirut eða eitthvað þarna í Little Sicily og bara, þetta var ekki að virka fyrir mig Nei, og Dóra, hún náttúrulega er ekki með mér í þessu en hún sá þetta uppásatriði bara meðan ég var að horfa á og hún segi að þetta er alltaf bara svona í þessum myndasögu heimi það er sem að er alltaf þetta anarki út á göttunum og alltaf bara eitthvað svona low-life riffraff sko sem eru eitthvað vondukallarnir eru bara svona eitthvað svona pakk sko skrítið að því annað hver maður er ofrætti og þau búa öll á New York Nei, sko fyrst að þetta var ekki meiri fyrst, sko, eitthvað, maður er búin að lesa með eitthvað bara special television event The Punisher, one last kill bla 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 geggjað og líka því að John Bernthal sem að leikur hann er skrifar þetta ásamt leikstjóranum og þá líka hefur maður hann lítur nú að hafa einhverja dýpri sín á persónun og allt það en svo var þetta bara eitthvað svona hann að velkjast með hettun og hettupeysunni yfir hausinn og ekki búningnum og bara skeggjaður og fulla í sjálfsmálshugleiðingum og eitthvað og svo byrjar The Raid tala þetta sé Marvel meets The Raid sko það sem hann drepur sig í gegnum heilt fjölbýlishús mér fannst það alveg skemmtilegt það var fínt sko, en það var ekki þá hægt að hafa þetta bara svona, fyrst þetta voru bara 45 mínútur sko. Mæliði með þessu? Nei, ég ætla líka að koma eitt sko vegna þess að ég fíla John Bernthal og ég mér stannaði það hafa verið 8 spretti sem Punisher ég bara kom með pínu leið á hann sé alltaf að urra og og þú veist, það fyrir mér allavega ég er alveg Punisher maður líka og las þetta í mentó alveg grimt sko og þar var hann alltaf svona svolítið yfirvegaður og ég kalkuleraður og hérna alveg ótrúlega over the top náttúrulega á sinna hátt en þetta í Bernthal sko sem hann gerir ekki í flestum sínum personum í öðru efni líka hann er fastur í þessu hann er svolítið að leika ég segi ekki kannski að leika sjálfan sig en hann er svolítið ofta að leika finnst mér sama karakterinn svona grömpi urrari og ég hérna ég væri til að hann myndi túna aðeins niður fyrir Punisherinn sko. En hann ætlar allavega að vera með Spider-Man í Brand New Day en sko samt
Nei, ég mæla með þessu, ég kannski get ekki mælt með þessu en mér finnst þér engin morgunóttur að horfa á 45 mínútur af því að þú ert þegar á toppnum sko og ert alltaf on top of things sko, getur alveg klárað þetta. En þú veist, þegar ég mun horfa á uppáhalds overhitjunum mína núna í sumar Gelgjuna sem Spiderman, kóngulóðmaðurinn Ég meina að þessi Punisher, hann verður þar og hann verður vantarlega ekki að drepa fólk þú veist, þetta Marvel krakkamynd, þú veist, þetta Spiderman kannski deyr það off Það verður ekki þannig að hann mun reyna að skjóta einhvern og Spiderman skjóta vefnum sínum í byssunar Já, ég held að það sé meira sér í trailetum eitthvað hann Já, það náttúrulega pirrandi fyrir Punisher að vera alltaf að vinna með sko, Daredevil og Spiderman sem eru eitthvað svona gúti gæjar og má ekki drepa neitt sko. Það en það var skemmtilega líka að þú myndist að Punisher var náttúrulega fyrst kom upp sem antagonisti í Spiderman og það var nokkri sem hafa komið Ghost Rider held ég að það fyrst verið antagonisti í Daredevil sko, eða átti fyrst að vera einhver bara ondukall það sko, en þeim varst hann bara svo kúla þetta hann svolítið kúl Nei, ekki að þau sko En Bernthal sko fyrir mér ég náttúrulega búin að fylgjast með Punisher mér lengi, en mér finnst það nú so far og vera náttúrulega besti Punisher leikarinn sko af þessum 4 Já, þú komið Dolph Lundgren byrjar náttúrulega í 80-sinu í alveg skelfilegri mynd svo kemur sko svo er það Punisher Warzone sem Nei, það kom fyrst hinn Travolta? Nei, Travolta myndin Já, með Tom Jane, já Og svo kom Ray Stevenson í Warzone og svo kom Bernthal, og sennilega hefur nú svona fyrir utan Bernthal hefur nú Ray Stevenson sennilega kannski komist næst honum sko. Þú varst ekki hrifinn af Thomas Jane? Eða? Ég myndi var bara svo vond sko, hún var léleg en Thomas Jane var fínn, jú, alveg Hann gerði líka einhverju svona stuttmynd sem var eitthvað svona, hét eitthvað Dirty Laundry eða eitthvað og það var sko ekki gert undir merkjum Marvel eða eitthvað, en hann var Punisherinn sko en það var bara ekki official sko. Og það var eitthvað þannig að hann gerði eitthvað svona spin-off dæmi sem var auka Punisher dæmi þú ætti nú að kíkja það að finna það. En ég allavega þegar maður sá John Bernthal fyrst sem Punisher, hann var ekki gestur í Daredevil Jú, Daredevil seríu 2 ekki? Og ég var gríðlega ánægð með hann og er mjög ánægð með hann en jú, sérstaklega í þessari stuttmynd þarna þá ég sammála Arnar Tómas að ég var svolítið þreyttur á þessu grönti og urri sko. Ég hef ekkert fyrir mér í þessu en ég sé bara eitthvað markasteldi á Disney eitthvað við þurfum að kynna fyrir stærri hóp áður en hann kemur í Spiderman Já, kannski en samt líka samt að þegar John Bernthal er sko að skrifa þetta líka þá var kannski vilja sko hann hefði svona mér langar svolítið að kafa dýbra í hann sko og þegar verðum við ekki að leiða honum þetta við ætlum að hafa hann góðan fyrir Spiderman Það er allavega sko bæði hann og Charlie Cox og Vincent D'Onofrio þetta fólk allavega hefur ástríði fyrir þessum karakterum og það er alveg gaman og þess vegna kannski gefum þessu líka séns að það sé eitthvað svona sem þetta fólk það er að reyna að gera eitthvað og ég ætla að segja það líka Daredevil þeir eru að reyna að gera eitthvað sem er og það hitti kannski ekki alveg markja mér en ég kann að meta effortið sem fer í það að þessi að reyna að gera eitthvað nýtt þótt að hitti ekki alveg mark mér finnst það betra heldur en Marvel formúlan sko, bara trógið óblandað mér finnst alveg gaman að smakka eitthvað nýtt þótt að það kannski sé ekki alveg fyrir mig Nákvæmlega, og þetta er framaldi í þessu Marvel blessa heimi, það er þessu Spiderman mynd sem kemur í sumar sem verður vantarlega risastór, verður vantarlega bara stærsta mynd ásins svo er það náttúrulega bara Doomsday það er í desember okkar menn, leikstjórarnir sem gerir hinnar Avengers-myndunar eru komnir aftur og Dr. Doom er alltaf vondikallinn en ekki Kang beila á Kang er Conqueror og multiversi multiversi bara þetta verður bara eitthvað bad dream að því að sko Avengers Doomsday hafa að gerast bara beint á eftir Avengers Endgame sko. sem er ekkert eðlilega fyndið þannig að bara multiversin að gerast aldrei ég bara var svo opaslega vonsvikinn ég horfði á Ant-Man 3 og ég hugsaði bara með mig ég get ekki beðið eftir að sjá hvað þeir gera með þennan karakter Kang Þetta er eins og Thanos hefði verið vondikallin Iron Man 2 þú veist þetta meikaði aldrei neitt sens hvað voru þeir að hugsa galið dæmi sko og þetta multivers, þú veist, einhvern veginn þetta var nett í Spiderman myndina sem allir Spiderman komu aftur, það var nett Já, ég get líka alveg sagt að nú er Spiderman að koma að þessi nýja og ég get alveg myndið bara að fara ég hef hort á allar Spiderman myndir sem hafa komið út af mínu listima
og svona eina myndir sem hefur mér auðvitað þótt svona virkilega óhorfarlegt er bara þriðja Raimi myndin hún örugglega verst af þeim öllum og mér þessar nýju Marvel myndir bara búin að vera fínar eða góðar alltaf gaman alltaf og mér þess að Garfield myndirnar fannst mér bara allt í lagi Andrew Garfield þarna á 7 tíma ekki nema að blái kallinn var alltaf alveg ömulegur Elektro eða eitthvað og við erum að tala að það rosalega mikil eftirvænting fyrir þessari Spider-Man-mynd það var ógreðalegt áhorf á stikluna úr myndinni þarna náttúrulega verið einhvern veginn að núllstilla karakterin hann verður líklega bara ekki hluti af þessum stærri Marvel heimi og þó hann muni örglega verða en þarna allir náttúrulega búin að gleyma honum eftir það sem gerist í síðustu mynd Nei, það er ekki bara búin að gleyma hann síðast Peter Parker, og bara Peter Parker eins og Zendaya og þau bara þekkan ekki sko. sem geðvitt, þetta er gott koncept þetta er áhugavert Feast on the Troy Arnar en ég við nefndum þetta Wonder Man áðan ég ætla að reyna að drífi að horfa á það sko og tengist þetta eitthvað Wonder Woman nei, þetta kemur því ekki við sko þetta er ekki maðurinn en að Wonder Woman sko. þá mútu renna saman 2 kvikmynda universar því að hún í DC sko en nú ætla ég að reyna að segja nafnið því að hann leikur svo sem leikur Wonder Man Yahya Abdul Mateen II Sterknafn og hann líka John Creasy í Man on Fire þáttunum og Netflix sem ég var að segja frá í síðasta þáttur sem eru býsna góðir þótt þessi kallaðir sko og það hann sem hann ber það svona cirka uppi með miklu karisma og krafti og gaman að segja líka frá því að ég horfði á sem sagt Man on Fire frá 2004 sem sagt Tony Scott myndin þar sem að Denzel Washington leikur John Creasy hún var betur með myndi sko mikið orka líka ekki orðin algjörlega afmyndaður í henni sko og mér fannst þessi Yahya svolítið vera að leika Denzel Washington í þessum þáttum á Netflix áhugavert koncept sko að stæla Denzelin einmitt ok Ertu búin að horfa á Monarch Legacy? Herðu, ég man að ég horfði fyrir seríuna Já, ég man að við tölum stundum hana sko. Og ég er bara svo veikur fyrir Kurt Russell sko. Ég veit það Ég er ekki búin að horfa á seríu 2 Þetta ágætt sko. Já, það ekki bara Jú, þetta bara meira því sama Ég er bæðið veikur fyrir Kurt Russell og ég er líka mikill Godzilla maður Það er eitthvað fyndið vegna þess að ég er alltaf að drulli frá þetta fyrir tróið sko, en ég horfði náttúrulega bara annað tróg sem eru stór skrimsla myndina sko. Skrimsla tróið og nú fer að styttast í næstu í japansku sem að Godzilla Zero eða hvað hún heitir framhald af hinni framhald af Godzilla -1 sko. Já, -1, já sem var góð Já, hún var mjög góð Já, það er að koma framhald af henni og svo það er stórt bíósumar væntum fyrir mig, sko. Það er fullt af hryllismyndum að koma eitthvað svo sérstaklega spenntur fyrir það Já, það er einn sem kemur ekki til Íslands sem ég brjálaður yfir, sem er Hókum það er sem sagt með honum Adam Scott úr Severance Ok, akkur kemur hann ekki til Íslands? Já, það er frábær spurning vegna þess að sko fyrir myndirnar eftir hann leikstjóra ég lofaði hann fyrir í árumæti þáttunum sem hvarf, lofaði ég myndina Oddity sem einhverja bestu hryllismynd sem ég hefði bara séð lengi og þetta er sami leikstjóri nema nú er hann búin að færa sig upp á skatti vegna hann er komið með svona stórleikara eins og Adam Scott já, þannig að ég var að vonast að þetta kemur til Íslands kemur ekki, en hún er að fá þvílít góða dóma og fólk er að missa sig yfir hvað hún er góð Ok, Hókum Já, svo er Backroomsmyndin að fara að koma og það er bara eitthvað tvítugan YouTuber held ég og það Backroomstæmi náttúrulega er rosa væral í svona internetmenningu meðal ungs fólks gæti verið eitthvað og svo er þessi Obsession mynd sem ég veit líka lítið en hún er að fara að koma núna bara í bíó held ég bara í vikunni eða eitthvað Er hún það þegar Calvin Klein fann upp ílvatnið Obsession Obsession Þetta er eitthvað svona, það er einhver sem að verður eina sem ég veit er að það er einhver sem að verður obsessed af einhverju stelpu og svo fær hann það sem að vill og það var meira heldur en hann bargaði og hún fólk er líka að segja að hún sé frábær Hryllingurinn er alltaf örugur sko, eða svona yfirleitt og þeir líka gera mikið fyrir lítið sko, oft sem er gaman sko. Ég er mjög spenntur fyrir bíósumri sko.
Algjörlega. Og þá var hann ekki búin að nefna Spider-Man og Dúnu 3. Já, Doomsday. Dune 3 maður. Hvenær kemur hún? Doomsday, desember. Þetta Doomsday og Dune kom í desember. Jú, ég er spenntur fyrir henni. Þetta verið styttri hana. Dune 2 var bara með betri bíóupplifun sem ég átt. En Kristoffer Nolan myndina Odyssey, ertu spenntur fyrir henni? Nei, mér finnst Kristoffer Nolan ég hata hann ekkert, en ég bara, þessi trailer fyrir trailerin sem ég sá svo sko, Odyssey skviða bara fyrir mér eitthvað svona bara íkoniskasta ævintýri mannkynnsins. Þetta er náttúrulega þetta er eldri en biblían. Já, og ég meina fyrir mér var þetta bara, þú veist, litríkt og spennandi og bara, svo sé maður bara Kristoffer Nolan, sko, grámigluna sest yfir þetta og ég bara, þetta er ekki það sem ég vil fá frá einhverju svona ævintýri, en kannski verður hún geggjuð og ég er líka, Nolan er metnaðarfullu leikstjóri og ég meina, ég fílaði ekki Oppenheimer og en ég meina, ég allavega ber virðingu fyrir því sem hann var að reyna að gera. Ég sá Oppenheimer einu sinni þegar ég var nýbúin að sjá Barbie, því ég tók þetta trekk í trekk. Já, tókst Barbenheimer. Já, og ég þarf ekki að sjá hann aftur. Nei, og ég meina, hafa margir síðan hann aftur, mér finnst alveg einu sinni nóg, sko. Já, svo var Tenet náttúrulega, hún var ekki góð, sko. Það var alveg mjög eitthvað. Hann er alltaf með svona eitt gimmick, eða þú veist, þetta var svona þegar hann var alltaf með eitt gimmick í hverju mynd. Já. Og svona vísindaskálsu pælingarnar hjá honum. En já, þannig að þú ert mjög spenntur fyrir og væntanlega erum við að fara að fá þig sérstaklega Star Wars átt líka. Star Wars mynd að fara að koma. Hvað er að fara að koma núna frá Star Wars? Star Wars, Mandalorian og Grogu. Hann hvernig að hlæða því. Við erum búin að bíða þessari mynd í mörg ár við Star Wars. Það er að hella meiri í trói, það er fullt. Ég finn það núna fyrir Star Wars. Star Wars nördandi getum ekki beðið. Þetta verður gaman. Ég held þetta verður gaman, sko. Baby Yoda stóra skján. Þetta er það sem við erum búin að vera betur. Svo eru kostningar bara ekki morgun heldur hinn. Já, vá. Hvað finnst ykkur það? Allir út á náttúrunum. Það er mér gæti ekki verið með það saman. Þetta getur verið brekka. Já, það var þetta kom bara upp tweet og þetta var svona summerar fyrir mér það sem að mér finnst þetta Mandalorian. Það var leiklesa? Já, en það var eitthvað tweet sem kom upp, sko, Seb will appear in Mandalorian and Grogu. Sem er einhver karakter. Seb, who the fuck is Seb? Það var einhver sem skrifaði, svaraði, Blork will appear in the Grungle Man and Binkus. Og þetta bara fyrir mig ég skellti ekki oft upp þegar ég les tweet en hann alveg þetta náði mér, sko. Seb var hann ekki Rebel? Jú ekki drepa mér, strákar. Svona fjólublár gaur og ég held að hann, sko, útlitið hann sé byggt á, sko, fyrstu teikningunum af því sem hann solo átt að vera hann var geimvera, sko. Þessi teiknimynda þetta er, sko, alveg, sko, þarna dreigi líluna í Star Wars. Þarna dreigi áttu línuna í Tatooine sandin. Þess á milli sem hann er alltaf að tala fyrir því Invincible og segja fólk að vera ekki með fordóma þó að þessi teiknumynd, sko. Hversu miklum peningum verða þeir að kalla myndina bara ekki Baby Yoda? Já, ég veit það. Það er örugglega einhverjum 100 milljónir, ég held að. Einmitt, en wow, þetta verður vinsæl mynd hjá krökkunum. Já. Og stóru krökkunum kannski. Já, og stóru krökkunum líka. En já, niðurstaðan í þessum þætti er Marvel tróði lífi góðu lífi, Arnar Tómas 0, Marvel tróði 1, það ekki? Jú. Já, ég veit það nú ekki, sko. Þetta er, getum ekki tekið af Arnar Tómas, hann færi nú alveg sterk rök fyrir máli sínu og vissulega þó að maður sé að upplægi Marvel maður, þá jú, það er kannski farið að súrna vel í tróginu, en við höldum áfram að slurka því, sko. Já, og það má líka gefa mig það eins og mikill heitir og ég er dedicated heitir, ég horfi á þetta allt saman til að geta fært í rök fyrir máli mínu. Þetta er eitthvað sjálfsbýningakvöld, en ég menna algjörlega. Það er svo gott, sko, ég hlakka svo til að ég hlakka svo til bara að fá þig hérna í Avengers Doomsday, sko. Svo líka, hvað er að gera þegar sú mynd verður bara snild? Já, þá bara játa ég mig sér að hún verður bara algjör snild. Já. Hún á að gera svona og tengist þarna eitthvað, þú veist þarna tímaflakkunni á Captain America, þú veist, að fokka upp í einhverju og Dr. Doom er að gera eitthvað. Ef að hún verður snild, þá fæ ég mér Marvel Trump-stamp og það er bara það er bara skjálfest hérna í beinni útsendingu í 2 dófnum.
Nei, ég held að Oddur, það ekki við eigum ekki að vera í því eitthvað að tala Doomsday niður fyrirfram. Nei, ég held að hún verði góð sko. Endgame var alltaf geggjuð sko. Ég náttúrulega bara búin að vera að halda í mér þegar Arnar gerir alltaf mikið grína með þegar ég tala Marvel upp sko. Ég held að þetta verði bara einn besta mynd ásins. Nei, mér fannst Marvel píka í Infinity War sem mér fannst geðveik. Mér fannst Doomsday, Endgame ekki jafngóð. Hún átti moment en á heildina fannst mér svona ef maður horfir á þar eftir. Infinity War bara ótrúlega þétt og bara það sko magnað en þau tekist að láta hana ganga upp. Já, það rétt. Já, Empire Strikes Back og reytu myndana, 100%. Já. Ég meina með hennan endi, þetta var náttúrulega alveg ótrúlegt sko. Það var never before seen. Hvað, I'm Iron Man? Nei, bara þeirra allir unnu, þú veist, vondikallin vann, geðvikt. Já, í Infinity War. Já, Infinity War, já. Tóti, hvað hérna á dögunni í okkur? Ég meina við erum bara að drukna úr efni eins og alltaf. Já. Þannig að það er bara, það er Star Wars í næstu viku en það er líka Boys í næstu viku. Já, sko, þessi mynd hérna, Baby Yoda, hún er sko dett í bíó á 50 degi sko. Já, við tökum hann eftir 2. Já, eitthvað svo sko. Og bara, ég vil ekki bara halda spýrunum hérna fast á okkur og geta verið nýtt að ljóstra upp hérna framtíðar áform okkar. Það er hörð samkeppni á kvikmynda hlaðarsmarkaðnum. Mér langar bara rétt í lokinu að spyrja, ertu byrjaður að horfa á From, Tóti? Nei. Er það mörg season? Þetta eru hérna gaurðir sem gerðu Lost og eru að búa til þessu óskiljanlegu hérna. Já, þeir eru vist mjög svona djúpir. Lost-leir og hérna, ég get ekki sagt að það sé gott en ég ætla að horfa á þetta allt saman og ég tjúnið hverju einustu viku og bara þetta er hérna, ég vil að þú kíkir á það. Já, ég skal setja þetta á listan. Þetta er náttúrulega, ég verður bara þunglindur þegar ég horfist í augu hvað ég á mikið eftir, sko. En þetta eru svona með meiri current þáttunum og þetta er svona spínu sætgæst að horfa á þetta að meðan þeirra þá að gerast, sko. Já, ok. Það verður of seint að horfa á þetta þegar þetta er búið, sko. Skil, já. Einmitt. Já, þetta líka átur. Ég líka. Já. Þetta er góð skilaboð Arnar Tómas Valgeirsson. Já. Takk fyrir að koma, ég trúi að það er ekki komið í ár sko. Nei, látum ekki ári líða aftur. Nei. Mér líði bara eins og þú sért alltaf hérna sko. Þess vegna bara, hvernig gerist þetta? Hann var alltaf hérna. Andinn svífur yfir. Hann svífur yfir. Það er alltaf bara því að hann Bergmar alltaf í hausnum á þér. Þú og Marvel trói. Já, einmitt. En það er náttúrulega, þú veist, að því að Arnar Tómas er svo mikið á móti óhreitu stöffinu. Svo bara óhreitu stöffi bara með bara allar engannar eins og varst að tala um. Já, þú ert ekki þeir mun að senda mér allar engunina. Sjáðu, þetta er gott. Þetta er gott, Ernar. Sjáðu hvað stiklan fekk mikil áhorf. Mikið áhorf stiklan. Stiklan fyrir Mandalorian og Grogu. Nei, Spiderman. New brand day. Brand new day. Besta stiklan. Besta. Það er bara þannig, bara minnum að tófólk, tótið það ekki? Jú, það er á Facebook. Verðum inn í næstu viku. Já, skulum vona það. Það ekki? Jú. Nefnum eitthvað komið fyrir. Já. Nei, ég er að segja svona. Maður er að fara að kjósa svo, spenntur. Vá. Það ekki? Jó, nei, ég ætla ekki að kjósa. Allar ekki að kjósa? Ég er búin að gera grein fyrir atkvæðinu. Þú verður að kjósa. Það verður allar að kjósa. Ég er nefnilega stjórnmálafræðingur, Jedi-rittari lýðræðisins. Já, þú ert með háskólagráði að state the obvious. Nú slekki.